Aren aren kelang kepado pen 28 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi abolon kipi. Janasing Terang Arani Longnit Kurna Taro aklam along monit kechejeng. Duarbagori constituency arlo Northern Range Dolamara ahavar aron re pen thengpik kanghu kachepate. Suri suri atangka amek ajoine ingnam kaparu. Dillai Police Station keparlo Koilalangso along Diphu pen Hanjanglangso an kedambom ihum a-cruiser ahiring tangrak pen kachingkoi. Bangpho atum ahiring tangrak pen areng ahu keso. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Kaprek kaprek asaikam pen Longnit Borchan Kurna Taro aklam along aren aren kelang padosi 28 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi abolon padodun. Nepi alam ne chinghon chenam laso alam ajor pen Diphu rongsopi pen kilometer 25 kahelo Longnit Borchan Kurna Taro aklam along kepadobom 28 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi along kaprek kaprek sorkar saikam atum pen aren aren kelang padodunsi Lammet Ameipi along kengkam nangkachejordun arat aphan karchi aning parongpon. Arkoi 22 arni jaimek ateng pen Janasing Terang Arani pohoksi kitap ketok aputhak chethan chimum arat ameipi pado. Rat ameipi along PhD angrup ke-un atum aphan ta archo. Kachiniji aphan chethan me Arkoi 23 arni rat ameipi kangni pensi 28 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi chekak ponpo. Ilitum methang alam iki kepangchopon, ka-orapon, kapachethangpon. Duarbagori constituency arlo Northern Range Dolamara angkang Tarapung Borpung angnam pen jo parni thakthak aron re pen ador keso athengpi kipi kachonghu ajok Tarapung lapen Borpung anglong inglong phukoi kachelarji aphan arjir ding-o-elo pusi KAT News apherangke pen birta kerip pado. Duarbagori constituency arlo Northern Range Dolamara angkang Tarapung lapen Borpung anampi along jo parni aron re pen thengpi kipi kerot kachonghu abangphu aphan ingnam raikom asaiphu achokamar atum kenepji ke aphi alamlo suri 3, suri 5, suri 7 ale pen thengpi kanghu atum aphan kanghu anghapsi ingpudun thurong pusi akoi pipon. Tarapung lapen Borpung athengpi aron re pen jo parni Golaghat, Jorhat, Bokakhat haihui adim along kejor asai ke-ik non ateng pulote Borpung lapen Tarapung apirthe kekreng anglong kachecharji aphan ajir dingdelo. Aron re pen thengpi kanghu abangphu atum aphan Forest Board ameiphu pen lapen hamphang asongja atum ta dojoi pulote ingnam avarmon anat kanahok komantu neta papleng un-e puta kamunthi kaparsik abangphu atum ning kebi alam pachetak. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo kaprek kaprek arong along Arkoi 22 arni pardun ron pen ason ason ahem lapen akimi amo aphan long-e sompon pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo penang an arong along kekim ahem lapen akimi asai aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpu mate long-e somsi kachingthur anghap thopon. CEM Ronghang along MP Horen Sing Bey lapen penang an EM Board a Chairman atum cherap chetodunsi Dongkamukam along kekimbom Auditorium Hall langcharidam. Laso aphi Borthoi along kekim hithi ahem ingpudet aphi Satgaon Mojadar arong along Pharla Satgaon along IB akimi kekimji aphan long-e somponthu. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen ari asangho atum pen Arkoi niphai 22 arni adap porphai 11 arni Phuloni Rengbonghom Ashram School ahem pen chenglok prekjam adim along ason ason kekim kerangbom adim kahumridam. Phuloni Rengbonghom Ashram School ahem lapen tourism asaikam pen kekim kerangbom Karbi Hemtun Mahamaya constituency havar along Powell Block atovar keklembom adim along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, PNRD Board Chairman Kangjang Terang lapen RSS Pasarak Harsing Teron atum adim humridamsi kelangchari padodam. Kelangcharidam ahut sai mesen pen keklem kedam pameji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron atum pen than pari tekang. All Assam Casual Bill Clerk Meter Reader Workers Association ahin pen kedamtang Arkoi niphai 20 arni pen Bijuli Bhawan ahem thekup adam pro along choche junje pen kachesong asai kedeng. Labangso asai angdeng kachesong nangkok alamthe lake APDCL ahin pen kethirthip avoreng avarsai kepaplengji aphan kedamtang 2019 aningkan Jangmi achiklo niphai 28 arni Assam angkang along satlang mate interview ketok padolo. Bonsitame ningduk alam pini arni anta chiklo jon 9 plengtanglo, nonpu arni anta APDCL ahin pen satlang thek paklang thekthedet ke ningduklo pusi alanglitum pen ningje. Kedamtang arni pen sitame aphong aphong ingsamjin pen chingki chingvai bomlo lapen kedo alo sitame pajir bomlo. Bonsitame nelitum aphan abatai batai sitame APDCL pen lamchak chepapleng phli puta pachini. Lasi nelitum All Assam Casual Bill Clerk Meter Reader Workers Association satlang angthek paklang thekthe tik choche junche pen kachesong asai kedeng ington thekthe puta alanglitum pen cheparai. Karbi Anglong Labour Union Diphu Industrial Area atum pen Diphu rongsopi ahithi angkang kapangthirji aphan press statement kipi ateng pen kapangthir asai kedeng. Karbi Anglong Labour Union Diphu Industrial Area atum pen Diphu rongsopi ahithi kapangthirji aphan Arkoi niphai 21 arni KAT News asai hem along Karbi Anglong Labour Union ajabang Bidya Sing Rongpi lapen ari asangho atum press statement along non nangkeleji Arkoi niphai 26 arni India Republic Day ketalon arni nangtebok bomlo. Lasi Diphu ahithi pen chenglok rongsopi angkang Arkoi niphai 22 arni Diphu ahithi pen chenglok rongsopi angkang kapangthir asai keklemji aputhak kapachini ateng pen kapangthir asai kepadopon abirta longdun. Cleanliness is said to be second to godliness. That is why we have done the previous abhiyan, means the missions. That is why this forthcoming Republic Day celebration on 26th January at Market Complex, that we are going to prepare for the Republic Day celebrations. We are going to clean throughout the Diphu town areas, and we all are organized, and many social organizations are with us that we are going to celebrate together. And likewise, we are going to request for all the leaders in Diphu towns as well as the municipal board, we ask the permissions to clean, and we will keep and maintain peace and tranquility. As well, we are going to participate the higher order if our leaders call us, and all the elected bodies of the Diphu town municipalities as well as the council dignitaries, that we are going to approach that what we shall have done to be done for our next future generations to lead this Safai Abhiyan mission. আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং labour ইউনিয়নৰ পৰা ডিফু টাউনত অহা 26 জানুৱাৰী আমাৰ ৰিপাব্লিক ডে পাতিবৰ কাৰণে আমি সাজু হৈছোঁ আৰু ইয়াৰ লগে লগে কাইলৈ আমি ডিফু টাউনত চাফাই অভিযানৰ কামটো কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিম। এই কথাৰ ওপৰত আমাৰ বক্তব্য মই সামৰিলোঁ। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpik sinang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo api puthot birta along vangthulo. Dillai Police Station keparlo angkang Koilalangso Gorkha arong along Arkoi niphai 21 arni arni kangsam porphai 6 ra minute 30 apor malom ihum a-cruiser Diphu pen Hanjanglangso an kedam bom ahut kachingkoi ajok bangpho atum ahiring tangrak pen areng ahu solo lapen bang 13 atum ta areng ahu kesodun abirta nangle. Labangso kachingkoi along ahir ingtangrak pen areng ahu keso atum lake Bokakhat asor Indusarol Bharali arta ningkan 49, Karbi Anglong Balijan amekar George Bey arta ningkan 48, Langhemphi asor Drasila Teronpi arta ningkan 40, Nahorjan asor Sarman Bey arat ningkan 35 lapen Diphu 5th Miles asor Sunil Ronghang arta ningkan 26 atum henlo pusi chinidun. Anparta bangkre kethom atum bangso kachingkoi along kesung kachetongdunlo puta birta longdun. Kurusar kachingkoi abirta kelong pen Dillai KSA atum rat atum cherapdunsi kesung kepho atum aphan hospital along an kepon cherapdunlo. Police atum ta Koilalangso along kachingkoi abirta longsi tongsekot pen adim along an palidunsi bang nerkep aphan ke Bokajan Civil Hospital along keso aphan ponlo lapen bangkep aphan ke Dillai Dispensary alongsi paklangdamlo. Dillai Dispensary along a-doctor kapachini ateng ke bangkep angbong pen bangphli ke aphu alongsi areng ahu keso ajok akaprek along refer lo. La bangphli pen banghini ke penang an areng ahu solo puta than pachini. Hindi men Sunil Ronghang pen kapachini ateng ke brake fail amatsi arleng kangchengpik along kekhang un-edet ajok arlok klodam choklo pusi karju ahut than pachini. Chinthong MAC constituency keparlo Patimuka Ramsing Ingti arong along Patimuka Riso Nimso Kangthur Asong pen patirpi ponsi Arkoi niphai 22 arni football kapathu angdung kiti. Football kapathu angdung kiti along alohi sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi chetongdun. Lapen alohi aman pen Chinthong Mondol BJP ameiphu Joysing Bongrung, Chinthong LAMPS achunbang Dorsing Hanse, Longkro lapen sorkari gaonbura pen chenglok rongber rongthak kethe keding atum ta football kapathu angdung kiti along chelang chetodun. Angdung kiti kapathu Langsunso Umlapher Tiniali FC pen Thongnokbe FC Langhonjar atum angbongsi pathuponlo. Langsunso Umlapher Tiniali FC atum 7-4 goals pen Langhonjar FC atum aphan peremsi kehai anong-e cheparidenglo. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.